Aloha kākou. I kēia lā, he kīʻaha kā kākou, he wai, he ʻaila, a me ka malakeke. This is grandma's malakeke. Okay? Um, ʻōlelo kākou i kēia mau lā, ʻo kēia ka malakeke. Yeah? Um, ʻo ia nō ka mea e kau ai ma luna o ka palaoa palai. Um, akā, um, you know, i ka wā kahiko, um, ʻaʻole i kūʻai koʻu, ko kākou mau kūpuna i ka Aunt Jemima, you know, kēlā ʻano malakeke. ʻAʻole loaʻa ke kālā no kēlā ʻano mea. Um, ʻoiai, he ʻāina mahi kō uh, kahi o ka, o nā kūpuna i, i noho ai, um, ʻano maʻa, ʻano um, emi paha ke kumukūʻai o ka malakeke maoli, yeah? ʻAʻole like ka ʻono o kēia mea me, me kēia ʻano mea a i ʻole ka Aunt Jemima's. But ua mahalo lākou i ka mea i loaʻa. Okay? ʻO kēia ka malakeke. No laila, um, akā, um, okay, oh, ma kēia hale, ʻaʻole mākou ʻai i ka palaoa palai. Hoʻolohe mākou iā Kumu Keao. A no laila, inā nānā ʻoe i kēia mea, aia kekahi mea ke ulu nei ma luna o kēlā wai, bruh. Like, kahiko loa kēia malakeke. Ua pono wau e kūʻai i kēia mea ma ka hale kūʻai. Uh, no ka mea, ʻokoʻa kona ʻano e ʻike ana ʻoukou. So, ʻo ka mea mua, e ninini ana kākou i ka wai i, i loko o ka, o ke kīʻaha. Hiki nō? Alright. A laila, e kiʻi ana kākou i ka malakeke. Yeah. Ninini ana kākou i ka malakeke i loko. Okay. A laila, um, ka ʻaila. Okay, so waha ia. Hiki iā ʻoe ke ʻike, ua hele ka malakeke ma lalo o ka wai. Ua, ua hele ka ʻaila ma luna o ka wai. ʻEā? No ke aha mai?